bisa kok mani bisin tidak mani bobo hai. Apa bro khogui gari bisingo khogui tlangane mani bro kai tin thani kok tun choko yangka jengka soka ka soi check yangka na manjaka 350 kg aro Malkhung lomol legose. malku number abo kisa manai sinai abo malku number ka MH 05 AM 2084 container gari Hati wo phalke oboni bosok rang morok. hatibo busikano 4 lakh